Azordi, nou tou trouve ki komkwa nou fer fas a trwa ka de figir. Kot enn, ena dimoun ki ena memo lapolis e ki finn gagn vizit de lie, me pe ankor atann nouvel kan zot pou gagn zot indemnite. Deziem, ena dimoun ki inn al met zot deklarasion lapolis e pa finn gagn vizit de lie apre dele 3 zour ki ti bizin respekte. E trwaziem, ena dimoun ki, malgre ki zot inn al stasion pou met zot lantre, dan dele 3 zour touzour ki ti bizin respekte, lapolis pa finn pran zot deklarasion. Donk, nou pe demann li de kestion. Misie Sinatambou, bann dimoun ki fini fer tou prosedir, kan nou, nou ti a voudre kone kan zot pou gagn zot indemnite, sa premie. Deziem, bann dimoun ki finn gagn vizit apre 3 zour dele ki ti bizin respekte. Donk, definitivman, pa pou ena delo kot zot, parski zot, si zot bizin netwaye, parski zot ena zanfan dan lakaz. E bann dimoun ki bann-la pa finn pran zot deklarasion, alor nou ti a voudre kone kouma li pou fer pou ki li kapav rezoud problem sa bann dimoun la, afin ki zot, si zot gagn zot bann indemnite. E osi, pli lwin, kan zournalis inn demann li kan li panse pou kapav rekomans peye apre ki gouvernman fini depans 35 milion, li pa pe kapav donn enn zour, enn dat, e li dir anytime. Me gete, anytime, li kapav sa semenn la, li kapav lasemenn prosenn, li kapav dan 2 semenn, kouma li kapav dan 3 semenn, Bondie tousel kone. Be, mwa, mo demann mwa, eski misie Sinatambou pe rann li kont ki aktielman letan li pa favorab? Eski misie Sinatambou inn met so latet deor pou trouve ki komkwa letan kouma ete, ki letan gri an se moman? Donk, a tou moman, nou kapav fer fas a enn lot inondasion. Donk, seki li ti bizin fer an atandan, trouv enn solision, debous sa kas la o pli vit, e dotan plis, sa kas la, li sorti depi Prime Minister's Relief Fund, non, la mem dir ou, Relief Fund. Alor, debous fon soulazman la, papa. Donn sa bann dimoun la sa fon, sa kas la o pli vit posib, afin ki zot kapav roule an atandan, si toutfwa zot refer fas enn lot inondasion. Parski la, si zot fer fas a inondasion, kouma zot pou fer? Si zot regagn enn lot inondasion, donk li pou difisil pou zot pou kapav zer sa sitiasion la. Alor, vinn delavan o pli vit, trouv enn solision afin ki kapav soulaz sa bann dimoun la.